Hey, ¿qué más, parceros? Bienvenidos a un nuevo video para el canal. Bueno, el día de hoy les traigo el bike check de mi bicicleta y el accidente que tuve, y les vengo a contar también por qué atrás tengo manzana SC. Tengo una mano y dos acumulados, pero vamos con toda. Pulling out the coupe at the lot. Told him fuck 12, fuck SWAT. Busting all the bells out the box. I just hit a lick with the box. Had to put the stick in the box. Pour up the whole damn seal. I'ma get lazy. I got the mojo deals. We been trapping like the 80s. She said the nigga so. Got the cash out. Told him wipe a nigga no. Say slash slash. I won't never sell my soul. And I can back that. And I really wanna know where you at? I was at back, where the stash at? Cruise the city in a bulletproof Cadillac. Cause I know these niggas out there where the bag at. Gotta move smarter, gotta move harder. Nigga try to give me 5 mile water. I lay his ass down on my son, on my daughter. I had the Draco with me. Bueno, parceros, vamos con los componentes de mi bici. Tenemos un marco GW Raven del 2018, es de los poquitos que quedan. Tenemos un manubrio tipo Reaper, una caña GW, un shifter de cambios Altus de 9 velocidades, un freno MT200 con manigueta izquierda que estaba al revés, una suspensión GW 2 puntos de bloqueo de RIN 27, la verdad es muy cómoda. Acá atrás tenemos, acá en la mitad tenemos unas bielas, un race con pedales Huelgo, un disco 203 Schwalbe, una manzana SS601 y una pacha de 9 velocidades Shimano. Y en el sillín tenemos uno de los sillines más exclusivos que hay acá en Colombia, un Collective. Lo pueden conseguir con el parcero Gigis_Sergio. Y esos serían los componentes de mi bici. La verdad es muy cómoda. Pues todos los que la han montado me dicen que es muy cómoda, que les gusta harto. Y la verdad yo ya estoy acostumbrado ya porque la tengo ya hace casi 3 años. Y bueno, vamos ahora con la historia de cómo fue el accidente. Bueno, parceros, muchos se preguntarán por qué atrás tengo una manzana SC601 y adelante una Cruiser. La Cruiser no la nombré ya que pues muchos saben que tuve Cruiser magnética un tiempo. Bueno, atrás tengo ese SC601 porque un día tuve un accidente, pues no fue accidente, iba para el colegio y yo iba pasando el semáforo. Y un man en una moto se pasó el semáforo en rojo y en vez de frenar lo que hizo fue acelerar en todas y pues me dio la llanta de atrás. Gracias a Dios a mí no me pasó nada en ese momento, solo a la manzana y se le dobló el eje interno. Y ese eje interno que yo pensé que no se podía conseguir, por lo cual la vendí y decidí comprar la SC, ya que pues son muy buenas y me han gustado siempre el sonido de ellas. Y pues el accidente más grave que he tenido hasta el momento, que pues fue el que muchos de ustedes vieron que tuve, el que lo publiqué. Ese día venía de Bike Stun Family, que el parcero Moncada me había patrocinado la abrazadera del sillín ya que la tenía dañada. Ese día yo venía de allá y yo iba por la ciclovía. Me salí de la ciclovía porque pues ya tenía que correr para mi casa y pues para correr a mi casa no hay ciclovía. Entonces una señora en un carro frenó en seco, yo no alcancé a reaccionar, también por irresponsabilidad mía, ya que yo llevaba el celular en la mano respondiendo un mensaje a mi mamá. Cuando vayan manejando no saquen el celular, vean lo que me pasó a mí. Yo rompí el vidrio de atrás con mi frente, gracias a Dios pues no fue nada más grave porque hubiera seguido derecho entre ese carro pues, hubiera muerto. Se me movieron 5 dientes y me partí uno. Pero pues gracias a Dios ya me estoy mejorando, ya estoy re bien y para montar durísimo otra vez y volver al canal duro. Bueno, parceros, ahora los dejo con unas tomas mías y unos parceros montando en mi bici y que ellos también den sus opiniones de qué les parece, si es cómoda, si no es cómoda y las mejores. I'm drippin', you can't stop me. I'm drippin', so what's poppin'? I'm drippin'.
juice. Like bitch, I'm drippin', it's nothing new. no, I'm drippin', you can't stop me. can't stop me. I'm drippin', so what's poppin'? Pop, I'm drippin', yeah, I got the juice. like bitch, I'm drippin', it's nothing new. no. I'm drippin', go get you a cup. Bueno, parceros, hasta acá el video de hoy, espero les haya gustado mucho. Si les gustó, compártanlo, denle like. Este fue el bike check en bicicleta. Los invito a que me sigan en Instagram, estoy a 10 personas o a 8 y llegar a los 1000 seguidores. Si les gustó, compártanlo, denle like, suscríbanse, comenten. Y las membresías que vamos a hacer con todo. Ahí estoy un poquito lleno, pero pues no importa.